Halo guys, hari ini tanggal 30 Maret kita lagi di Garut sama bajunya baru nih. Lagi di Garut kita guys, lagi di rumahnya kita. Hari ini mau trip ke Aljabar. Nanti kita mau tikum dulu sama Nyonya Muda, sama Ketum juga, sama Juragan Muda. Gimana keseruannya? Ayo tepak dong bang. Gimana keseruannya? Gimana keseruannya? Ondel-ondelnya guys, ini ada mobilnya Mas Al. Sahur.
Oke guys, kita sekarang mau menuju ke alun-alun Bandung, arah Makau. Mana HP-nya? Woi, awas saya mobil. Tetap suka 43 gua anjing sampai kapanpun. Jing. Tuh, minta dulu. Dia mau kesini yang kaki bawah. Yang ini mau usah. Apa mundur aja? Siap, Pak. Sama mobil merah ya. Gigi. Satu lagi. Kiri. Ada ke sono. Iya. Situ aja lurus. Kiri. Ada itu enggak ada benar. Ayo. Lurus saja. Lurus di depan yang putih. Depan putih. Ya. Lurus saja, lurus. Ya, lurus ya. Hop, cukup. Ya, sini aja ya. Ya. Kunci pintu. Lihat kapal. Sekarang kita lagi di alun-alun Bandung, guys. Halo. Halo. Halo.
Di sini ada Dragon Style, ada Ketum, Juragan Muda. Ada yang jualan nih. Terus ada bos kecil. Ada baby cars. Halo. Ada Obian. Halo. Wih, ada aktor Banjaran. Wih, well. Halo, kok kamu ketawa? Terus ada ini The Blues. Ada Baby Queen nih, orang Priok nih. Terus ada Baby Ra. Ada Akbar Official. Ada Night Moon. Halo. Halo. Oh, saya tas. Terus ada Silverstone. Ada McQueen. Halo. Halo. Sorry tahan kiri. Sorry ya. Halo ya, maaf tahan kiri. Ketemu lagi nih sama AA nih. Itunya mana si Budi nggak ada? Budinya ketinggalan. Kalau saya Budinya hilang palanya. Kebalik saya. Siap. Ada BRV Vera. Ada Savana nih. Savana baru datang. Savana. Ada Savana. Kita lihat yang bawah siapa nih? Si Om Andri pakai yang kapten. Ya, berapa bang ngejual bang? Kuncinya masih ada? Alhamdulillah. Barang siapa yang membantu omnya sendiri bakalan dapat Dilancarkan. soalnya kamu anak yang Itu ditanya kata-kata itu. oh iya, kata-kata hari ini jika sudah ada dia di antara kita, buat apa lagi kita bersatu. Ada orang Tangerang nih. Halo orang Tangerang, siap. Nyampe jam berapa om? Jam 11 kita. Oh cepet ya. Hari pertama kita di sini. Saya ke Garut dulu tadi. Sempet ke Garut tadi. Bareng kagak ada ya. Muhammad saya nggak ada temennya. Ini Tangerang nggak ada? Kan Endra nggak ikut? Oh nggak ikut ya? Oh. Ini ada Savana guys. Kayaknya yang bawa Om Andri nih. Savana. Waduh. Pasukan bukan, Om Andri kapten. Mau ke sini? Iya. Oke. Wah, ini yang kapten. Ini yang punya mana yang punya ya? Gak ada. Ada di kolong kali yang punya. Yang punyanya Om. Yang mana tuh? Yang ini? Yang ini? Kamu jangan ngaku-ngaku ya. Ini yang punya nih. Halo Teteh. Coba dibuka dong maskernya dong. Biar netizen tahu ini siapa gitu. Oke, tes dulu. Foto dulu. Lihat sini. 1, Geser. 2, 3. Ganti gaya. 1. Kumaha barudak. Video yang leonya Kacau tuh. Aduh Pak, bunton bisa banyak. Parah salah paham. Anak-anak, tinggi dulu. Anak sana dulu ya. Yuk, repar. Ayo para supir. Pak supir. Sini. Aku udah lalu. Mantap. Kabar baik. Sehat mas. Saya sakit hampir 2 minggu. Kenapa? Nanti ceritanya panjang. Gak ada gitu. Mau ketemu ini. Aku kenalin ke abang aku. Ayo kenalin abang aku. Mas Pras mana tadi? Mas Pras. Aduh. Kumaha barudak? Gela.
Oke guys, sekarang kita mau OTW ke Masjid Raya Al Jabar sama Mas Depan Pal. kita ada ketum. Ada ketum nih guys, ada ketum Juragan Muda. Pipi, pipi, Gimana keseruannya? Kita tunjuk saja. Oke.